Нижесги къабул биги, жекъа абигӀи нижер инвасубани, динчи гьел инвасуба росуе. АбигӀи нижетун рокъирал церер къунагъаз кӀуда гьурулев, Аллагьас муж кӀуда гьуриги. Саваб жина киназего, баркала. Жекъа гито нокъа хутӀра, ахирда жекъа субатцида керен цӀотун гӀемер калимай, анкер Ислам ХӀажияс цо калима бицун айтан. Осухъ бирчина керен цӀотун бон осухъ. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Динчо вацал, динчо ясал. Аллагьу ТагӀалаяс Аллагьас рахӀмат бахъ щун, баракат щун, магъфират щун батиги. Аллагьу ТагӀалаяс гьабул гӀамалги, гӀибадатги, жо ихсан садакъаги Аллагьас къабул кӀал батиги. Амин. Унти жохчиясеги, балагь-хатаясеги, хасго азамана жо питна-балагьасеги, къиямасеб къоялъ гӀакъуба-гӀазабасеги цӀунзе сабаб щун кӀал батиги. Амин. Аллагьас даимго жекъа къойилан канца, я вас бай батиги, Аллагь ёс бай батиги, динчи батиги канца цоцоязехун къаламат беде, цоцоязехун мухӀканлъи беде, жесама гьаниб бецинца, амин, я Аллагь, даимго гьаниб бецина мажлис гьолотуно, даимисе, цойсе, жамхизе Аллагьу ТагӀалаяс динчи насиб гьабиги. Амин. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Баркалла. Аллагь разиги, Аллагь разиги. Гьежен, иншаллагь, ихьаса къидирагъда прямой истолума, хӀузур.